当然做年轻人为了成为那种个原本那么多些大瓦塘、茶瓦塘，安尼起码那么轻松些。家里给等你再往个头，马车要等你马给撞到了这，马车别等你陪到家里，这就是饮食的路子的。rāwāṁ mēbē tōne, tēwāṁ gā tōne lēntu chūk. Tā tēnē gā tōne kvēlā kāngi māngbō jīn tē dēgīn dō, tēnē kāsāng yēchār dē mēdō tēnē tēnē jābne, tēnē kūrāṁ tō sāwā tōne yā kūrī kōrīng jō rē, jō kūrī chūrīng jō rē. Tēnē tē ngē chōdī chī nīmā, nīmā nāma tāngī yu, ngā nāba tsō kī zīgō chī tā pēlā kāngī tēnē, dāwa chī tō mā sē pī nyam tā kā kāngī tē dēgī dō, mā mō pē kī sō tā kō sē tāngī dō, mā rāntī kī, mā mō bā, tā sē yā mē dō, tāngā sē yā mē dō, tāndā mā mō tā tā dē sōng jī tēnē, mā rāntī tāmbī chū, sāngī jī tēmbā kī jī tsamā, kō sē tā jā kōng tā kī tēnē, jī kī dō kāngī tē dēgī dō sī nē, shū yā yī tēnē, nāba tsō kī tā tēlā. Tujuh dah melam jaro cipta ni, tu macam berdiri jukur kang, mama je naro cipta, nampak tu tujuh cecah.